Dihita marga Manalu, Boru do Pere, asa isok kita riding, mabuat tuan di kontak kita, amang parwar paroji, baik kontak panomonomoni. Tulang dah jolo kurang menuk kamu. Olo tulang olo. Iya. Dihita marga Manalu, Boru dai Pere nami. Iya, Boru nami Pere nami, jolo nami anu. Dihita marga Manalu isok kita riding. Saluna, berenami nang ibe berenami. Dos marwata sada tua mabu sada kotang mahita di jolunai mamu sudi. Sude boru bere nadong di koton. Mulate ma di tuata, mulate menang di saluna. Di begas setikyo nung nama jalo pas perbagason ima anak tado parmetna sebegas jore. Alani di hita saluna. Aladong tatabai musison. Asa dos rata, asiran rata di arandon dapat pas hita. Asa tabu ya tua di kotang di hita. Lumoy mahita na parwatu. Boru nami nang bere nami. Do ibe bere nami. Amang parwar paroci. Di bagas setikyo marpungu mahami. Kami Manalu boru bere nanong di kota sini Kalongon. Lama buat tukar doda. Bay mamang kotang mulai. Temang nama lo ngadi kotong kotang mulai amang raja nami do hamu daripada di bagian stiker dari itu bae mah kontak soba kontak asa marsoba itu amat terada do tidak tahu riba sudah pas sudah naliat nalo bae mah kontak sobai hita saluna nung nga di bayan na marbot sa lima pagkotang sobay alani di hita saluna na hita na marungat tu las nirwata di bagsa dito bay mga kotang lialiat at abang aliat hita tuluhal yate dos ratate tapato tuluhal ila bay ko na tabi bay kotang lialiat na hita partual na marungat tu bolo burgamin na mumata tabi babu bolo tuluhal hey
teba inna rohnya tulu lo hita alai ala memang waktu hita jam sada atau tengah dua kemangat do hita je nak pesah nak tulu lima te jadi songonima di hita orang tua ada waktu bu alai nang marme mahita anggia madu yang ro di pasu-pasu tuan anak tado parmeta yang gannya marmemion asa tidak mau ngolu-ngolu di dia pelakon perkarawan dua yang ro pai mamang godang marmeme godang marmeme iya asal masahat kelek kira saya satu tujuan anak koki doha mora hotia ai tungso hoi bea tu bare dangedangan aso dongan tidak nanobi pasaria asal masahat kelek kira saya satu tujuan anak koki doa moral dia langsung tari hutan ambil kadongan dan bola masa karisi alai anak koki dan jadi hati jalan siang doa bangunan dari tunggu kopi masari harian tak kodari lawan sekolah hokel lagi naik kota sekolah sati poti pona kopi hoi hoi bea winang tudor tutorua pangalu ngoru awe barbodaria alai sude nagele kira terjadi hati jalan anak koki doha moral dia goyang betul
nang ngebumbur sakala. Sok kamu. Sok kebu. Jadi soni ma permesin nami. Nanengro nama kami marsobba, maradok po katulang nami. Bayan ma gondang sobbay. Aja Lolita, berdua.
jo na hatopi na riburi na taboi asa usu kami jo non na poru nami odo akai biber nami salu na. Ya, oke. Itu tak produser. Ye buhay tada marungat tubo, macot terem selai da pola be, may marungat tumita.
Ala ni dia permusit nami. Ala dung na sa daruan namin na marulo marburu. Ba masa ata padaw ma tustiyo diyo nai. Lumoy mahita si sada tudon. Marbaris mahita, lau manomu laulata. Itu lang. Jadi so ni mak dito sa luna. Ala nang ro na makatulang tahu. Parmusik nami. Lubobi hula-hula. Parmusik. Kamu parmusik nami. Bekam majo. Kau dapat nomo ni. Okay.
jadilah sehoni madono nami itu hamuna tulang. Sudah hula-hula rombongan ni sakala isoma siamun nami amma sudah. Jadi sehoni ma di permusik nami. Baik, Neng Mama. ma tulang nami saluna. Saat tuburan di hari nami dohot. Hula-hula na poso. Baik mamang na partusi. Baik musik. Sudah mau hula-hula rumah. Iya. Iya. Kompak tulang baik. Oh, Rasulullah. Udah
Jadi mula tema di baga sa tikyon